is your name? India Habe. How old are you? Two. Where do you live? I live in Hilaw, Diba, Titi. Anong Ingles sa aso? Dog. Sa pusa? Buddha. Cat. Sa kambing? Goat. Sa baka? Cow. Sa kabayo? Ass. Sa kalabaw? Tapaw. Sa ibon? Boat. Sa isda? Fish. Sa bibe? Dog. Sa manok? Chicken. Sa elepante? Limpan. Sa buhok? Yours. Sa mansanas? Apple. Sa gatas? Yours. Sa bola? Great. Sa bola? Sa bola? Ball. Ano yung sa mata? Eyes. Sa nose? Sa ilong? Nose. Sa dila? Cat. Sa dila? Tongue. Sa ngipin? Teeth. Sa leeg? Leg. Nasaan na yung fingers? Nasaan ang shoulder mo? Nasaan ang knees? Nasaan ang toes? What is your name?